Selum horos marihita damang dengan dong sa porsiaon baju pamuse do hotau di acara jepek alai maripola. Adoro sopin atol khas hatani debata jumolo hita martanya. Debata Jahuwa para surwana sumurung mauliate di pasar wahana media sin roham nama Tuhan. Naik tumayon hatam hame Tuhan ukap roh do pikir nami asa mangulama perbiatan di bagasa Yesus martanyakan. Amin. Di tadamang daerah dong sa porsiaon atani debata di hita dari Jumat tanggal 27 Oktober 2020 natar surat di Heber bidutulu ayat 6 sonom madiro disi. Alai anggo Kristusi songon anak si gonggom bagasna. Ita do bagasna anggo gomos datiup ro di ujungna hiras ni roha na mangasahon na hinirimi ido anggo sahana. Dita karunga saha porsiaon ia Kristus ido songon anak si gonggom bagasna. Ia bagasna hita do molo gomos datiup ro saha ro di ujungna jala di bagasan pakirimok kita di Kristus Yesusi. Ibana do na tahaposi tu ibana do hita marpangau sadia tu ibana do hita marpakirimon ibana do na paluahu kita sian dosa hamatian na gabe colma do ibana jala rupani colma adong di ibana asa daputan haluau kita na gabe mati ibana di hau penur silang umoko pita jolma pardosai ibana do apostel jala situani malip sumurung do ibana sian si Musa na tapi si Musa itu na pauliulihon ala yang go bagasi jalan namang gonggomi bagasi ima Kristusi ibana do etongon na badia na marmulia anak ni debata ala ni tasoba tapuji tapasangap magwar ni debata jala unang marok kita na papir horohata alai naing matutu tahamulation jala tajakon Yesus Kristusi songon ibana si gongkom bagasi jala hita bagasi naing ma totong uduk jala marhapor siaut tu ibana napuna bagasi ita kadonga sangapor siaun ido tutu molo takak kita molo tababir hata songon bangso Israel ditigi na niuluhon ni si Musa aluar setano Mesir uju dipatakkan nasida rohana sida di halongonan dang jadi sahat nasida tu inganan para dianan ni tuhatai ima inganan na di uraihon tu bangsa Israeli ima tano kanani molo totok kita satia dorupan ni debata jala mangului hatana marhaposat di mana anak napuna bagasi taingok ma dapotan asin roha do haluau do hita dapotan lasi roha do pakirimon jala totong donganana urupan na do hita di bagasan ngulut taon molo satia hita dua dopan ni debata ima situani malim do apostel na sangat na marmuliai na sumurung sian si Musa tong roma hita tutuhata soba may bana tapasangap ta muliat marmulia magwar ni debata di bagasan nguluta Tuhan Yesus Kristus si palua na humokop pita si gonggong bagasi amin martanya kita edo tutu Tuhan odo Tuhan nami na marmulia na hupasangap kami si gonggong bagasi kami do bagasi Tuhan jala na totong makirim tuwa do pamu na sumbadia namar pangusadia tuho atong Tuhan odo raja nami na totong husobahan tuan ni malim dohot apostel na pupuji kami di bagasan ulo nami mahaleo narikot di bagasan ulo nami mar pangusadia tuho kami Tuhan mangului horo kami di bagasan ulo nami si ganopari atong asiro kami urupi kami marhite to demi manuturi mengajari kami bagasan ulo nami saat di kami Tuhan mangulus silom na ibagasan Yesus Kristus matanya kami suram sa palon kami amin horas